БӀаьстенан къегийначу Ӏуьйранна ламанан шуьйтахь жимачу майданахь сецира автобус. Шайн-шайн маьхьаршций машен чуьра аракхохкабелира нах. ТӀаьххьара охьавоьссира лекхачу дегӀан шуьйра белшаш йолуш, тӀеюьйхина тужурка а, когахь керзе а эткаш, бен дацараллица коьрта баьштиг тӀе Ӏоьттина, тиша хурашка а йолу жима стаг. Шен карара жима чамда лаьтта а йиллина, хурашка дӀа а яьккхина, аьлларг ца до меша куьйга пӀелгашца шарйина, бӀаьстенан маьлхан зӀаьнаш комаьрша цӀестдиллинчу гонахарчу лаьмнашка леррина бӀаьрг хестийра цо. Самукъанечу тачано екхийра жимачу стеган юьхь. ТӀаккха цо бӀаьрг туьйхира ваьш таӀийначу майданан го бинчу цӀеношка. Цхьа жимма ойлане лаьттина, шен чамда кара а эцна, юьртан къилбехьа агӀор охьахьаьдча новкъа ончу боларца дӀаволавелира иза. Лахь тӀулгаш тӀехула аьрха хисло жима верде аьхка. Охьа чувоссийла кӀант кхин цкъа а лаьмнашка хьажийра. И шен даймахкахь вара. 11 шо дара и кхузахь хилаза. Мухьаммад Карагандахь вехаш, шахтехь болх беш вара. Шен бералла дӀаэхначу меттигашкахь хилла лаам цуьнан даг чу бижина дукха хан яра. Къеначу дас, Дадус, и хийлаза а олура цуьнга: «КӀант, со хӀинца къанвелла, гарехь ас дуьнен тӀехь яккха дукха хан ца йисна. ГӀохьа вай, эвла, хьо мукъане хьажахьа цигахь хӀун ду, тӀаккха суна дуьйцур ду ахь». Сингаттаме, гӀайгӀанечу мархаша дӀалаьцна стигала дӀацӀанъяллалц шен лаам кхочушбан аьтто ца белира цуьнан. Ткъа хӀинца иза кхузахь вара. Иза ваха везаш йолу лакхачу ИнхӀа генна лаьмнашкахь яра. Хи чу воьссира Мухьаммад. Халла тасаделла лаьттачу цӀайх дехьа а ваьлла, Оргин Ӏин йистехула кхозаделлачу чхьерийн гоччу асанца дӀабара хӀинца некъ. Цуьнан бӀаьргаш хьалха гучудуьйлира девзаш долу суьрташ. ЦӀеххьана тӀеӀоттора гара чу кхевдинчу харан, я бӀаьрхий санна цӀеначу шовдан, я стешна юккъехула гучуйолу жима майда. Хьогаме чу уьйзура Мухьаммад хӀаваъ, хьомсарчу лаьмнийн цӀена хӀаваъ. Бералла дага а лоьцуш, цо тӀулгаш кхуьссура. ДӀо кӀоргехь кӀуркӀмане кхехкаш, тӀулгех хьера а детталуш, чопа а тесна догӀучу Орган чу. ТӀенисвеллачу хӀора шовдан юххехь соцура иза. Хьогалла хаалуш яцахь а, канахь оьций хих къурдабора. Цкъа-цкъа генашца некъан тхов тиллина лаьтташ, хьаьрчаш хьочанна тӀенислора. Хьала а кхевдий, Мухьаммад дохура, хӀинца а аьрга хьечаш. Нош дала кхиаза церан муьсталлех чӀичкъа а оьхуш. Дагна боккха хьаам хиларца дуура уьш. Чекхбелира асанца Ӏин йистехула дӀабахбелла некъ. Къилбехьара чӀинхойн чӀожера шело схьахьедира. Аро агӀор дӀахьаьжира Мухьаммад. Гучум-кхалин Ӏин чохь 11 шо хьалха санна, ирхъяьлла лаьтташ яра шира, амма куьцехь тӀем бӀов. ХӀинца хьалха дерг сингаттаме а кхоьлина чӀож ду. Берде пхьагӀато онда мара Ӏаьвдина, дала а, дола а меттиг гатбелла, дӀо кӀоргехь оьгӀазе гӀерра хи. Цуьнан аьтту агӀор, лабанах кхозучу чхара кӀел, бердах дӀалетта кхин а цхьа бӀов ю. Цкъа мацах гуьйренан муьрехь, хи хьаьъна долуш, кхечу берашца кху готтачу некъан ташанехула халла, цунна тӀекхечира Мухьаммад. Наха дийцарехь, цигахь лаьттах йоьллина хазна схьакаро дагахь. Берашна хазна ца карийра, амма Мухьаммадна шерра дагадогӀу иштта кхерамечу меттигашхула хазна лоьхуш кхин ца лелийта шен дас сара хьакхар. Ӏин дӀасадахара. Аьтту агӀор чхьара тӀехь гучуелира кхоалгӀа бӀов. Ша дерриг 11 шо хьалха санна дара. Иттех уьстагӀ хьалха а леллина вогӀу жаӀо Хевсур дуьхьалкхийтира кхунна. Леррина некъахочуьнга хьаьжира Хевсур. «Гамарджоба», — гуьржийн маттахь маршалла хаьттира цо. «Гагимарджос», — жоп делира Мухьаммада. Совца а севцина, вовшашка куьйгаш делира цара. «Хьо нохчо ма вац?» — нохчийн маттахь хаьттира Хевсура. «ХӀаъ, нохчо ву». «Генара вогӀий хьо?» «Казахстанера. Со Сома кху меттигашкара ву». «Ма дика ду иза», — элира Хевсура. «Муьлхачу эвлара ву хьо?» «Хил дехьарчу Лакхачу ИнхӀара ву-кх со». Мухьаммада куьйга гайтира цуьнга шайн юьрта йолу агӀо. И эвла хӀинца яц, дуккха хан ю цигахь цхьа а ца веха. Казахстанехь хезнера цунна эвла йохийна бохуш. Хевсурца царна цхьаьна кхетталц иза хирг хиларх дегайовхо яра цуьнан. Готтачу цӀай тӀехула хих дехьавелира Хевсур а, Мухьаммад а. Цуьнан берца хьала охьаяхьаеллера Лахачу ИнхӀа. Чекхдевллачу шерашкахь кхузахь хӀумма а хийца ца деллера. Хевсуре шен хӀусам гайтира Мухьаммада. ТӀебаьхкина кхин нах а, Мухьаммаде маршалла а хоттуш, Казахстанерчу дахарх дийца доьхура, массара а шай-шайгара хьошалгӀа а дӀа а кхойкхура хӀара. Хевсуршна баркалла а аьлла, Мухьаммад кхидӀа волавелира, кхуьнан эвла гена яцара. Кийрахь гӀаьттина хазахетаран шовкъ халла сеца а еш, дукха хенахь ког ловзочу гӀаш новкъа ведда воьдура Мухьаммад. Жимачу дукъа тӀе велира иза. Ӏин вукху агӀор тӀулг басах летта лаьттара кхуьнан эвла. Ламанхойн иттех саьккхал. Пенаш хӀинца а лаьтташ дара, амма бораш кӀур гуш бацара, адаман цхьа а инса а дацара. Боьра чу воьссира Мухьаммад, жимачу хих дехьавелира, шена дика бевзачу тӀулга тӀе ког буьллуш. Йоккха гӀовгӀа яьккхина лета а леташ, цӀеххьана хӀокхунна тӀехьаьдира лар оьцу кхо жӀаьла. Делахь хӀаьта кхузахь цхьаъ вехаш ву-кх аьлла, дагатесира Мухьаммадана. Сацавелира. Лета чуьра а ца совцуш, гена долуш дӀахӀиттира жӀаьлеш. Царех цхьаъ, буьйса санна Ӏаьржа, кенаш хьийзаделла дара. Девзаш цхьа герга аматаш дара цуьнан. ЦӀеххьана суй санна коьртехьа дира ойла: «ХӀарах тхан Чайра ду-кх». «Чайра, Чайра!» Ӏаьржа жӀаьла оцу муьрехь лета чуьра сецира. Охьалахделира, корта лекха хьала а айбина. «Чайра, Чайра!» ЖӀаьла цӀевзира, цӀог лестийра. ТӀаккха лаьтта охьадижира, хӀокхунна тӀера бӀаьрг дӀа а ца боккхуш. Важа ши жӀаьла дӀатийра. «Чайра, схьадола!» Къинхетаме угӀар а, делхар а цхьаьна ийра жӀаьлин. Ге тӀехь текхаш Мухьаммадана тӀедахара. «Чайра, хьо-м дийна ма хилла!» ТӀаккха кхин а маса текхира жӀаьла. ТӀаккха хьала а иккхина, беа кога тӀехь дедда дахана Мухьаммадах хьаьрчийра. Цуьнан куьйгашна а, когашна а мотт хьоькхура, лаьттахула керчара, тӀаккха хьала а гӀаьттина, хьалхара ши ког цуьнан белшаш тӀе а биллина, юьхьмаршна а мотт хьакхоьртира. Мухьаммадан бӀаьргаш чу хиш хӀиттийра. ЧӀогӀа адам санна мардоьллира цо жӀаьла. «Чайра, къена, миска сан Чайра!» Важа ши жӀаьла лаьтта охьадижийра. Хуьлуш долчу генна тидам беш дӀатийра. «Меца хир ду-кх хьо, Чайра?» «Меца ду дера», Мухьаммада схьа а йиллина чамда, цу чуьра баьпкан буьлка схьа а яьккхина, кагйина, ах жӀаьлина елира цо. Ши юьхк вукху шинна кхоьссира. Чайрас юккъера Мухьаммаде бӀаьрг бетташ, тӀекхетта дуура бепиг. «ХӀан, дало, Чайра, вай цӀенойх хӀун хилла хьовсур вай», — элира Мухьаммада. ЖӀаьла бепиг диъна а даьлла, цуьргаш лахьо даьлча. Чайрица шайн эвла хьалавелира иза. Важа ши жӀаьла царна тӀаьхьадогӀуш дара. Веха лелийра иза шен девзаш долчу цӀенойн юккъехула. Ерриге а саьклин тхевнаш дохийна дара. ТӀулган пена шек доцуш дӀалаьттара. Амма бо бераш санна гӀорасиза гора уьш, дечиган коьчалш дӀасакхехьнера. Кхеле охьаюхку меттигий, рагӀуй, цӀенойн яккъаший дӀалаьцнера луьстабевллачу нитташа, мангал комарший, гӀундал гӀеший. Шайн цӀенойн пенашна тӀевахара Мухьаммад. Къух даьллера массо а чоь. «Дадина хазахетар дийр ду ас, кхузахь буьйса йоккхур ю», — сацам хилира цуьнан. Тхов тӀера охьаэгна тӀулгаш, яш дӀа а яхьна, шена охьавижа моттар бийра цо. Чайра цунна го туьйсуш хьаьдди-дедди лелара. ЖӀаьлеш жижиг тардан деза аьлла дагатесира цунна. Саьхкал чуьра ара а ваьлла, лакхачу ӀингӀах дӀаволавелира иза. Юххе хӀоьттина догӀура Чайра. Царна тӀаьххье, амма хаъал юкъ ларъеш догӀура важа ши жӀаьла а. Лахчу ӀингӀа герга мел кхочу а синтем байна хьийза доладелира Чайра. Цкъа соцура, Мухьаммадан бӀаьргаш чу хьожура, доде вогӀу жӀаьлешна тӀедоьдура, юха шен дена тӀекхуьура, юх-юха соьцура. Эвла тӀекхачале ах чаккхарма герга йисчи, тӀаьхьадогӀу ши жӀаьла сецира. Дедда царна тӀедахара Чайра. Мухьаммада хьастаме кхайкхийра цуьнга, жӀаьла цӀийзара, ша долччохь гонаш туьйсуш, амма эвлехьа ког ца боккхура. Адамех кхоьруш ду уьш, дагатесира Мухьаммадана. Эвла ша вахара иза. Хьалхо вевзинчу хевсуран гӀо а деш, буьхьигина чарх ийцира Мухьаммада. «ХӀун аьлла хета хьуна?» — хаьттира цо хевсуре. «Кхузарчу адамех хӀунда кхоьру жӀаьлеш?» «Уьш дай боцу жӀаьлеш ду. Уьш хьерадевлла ду моьттуш адамаш тоьпаш еттара царна, цундела кхоьру уьш наха. Ткъа цара хӀун йо?» «Толлуш лела-кх, кхузахь Ӏаламат ду-кх акха гезарий дебба, дин жаш ду». Хевсурана баркалла аьлла дӀавахара иза. ХӀинца жӀаьлеш ца летира цунна. Ткъа Чайра иза гучуваларций дедда дуьхьал хьадара. ЦӀа ма-кхеччинехь жӀаьлешна дийкъира цо жижиг. Ӏажлуш яра. Декъа дечиг лахьийна, шен моттар бийначу сонехь цӀе латийра Мухьаммад. Шена жижиг кхарза волавелира. Чайра кхузахь цуьнан когашкахь Ӏуьллура. Пхьуьйре а йина, царна хьалха охьавижира Мухьаммад. Набарна тар тосуш сацам хилира, хӀуъа дина а шен Чайра Казахстане дига. Эхь, ма самукъа дер ду-кх, даде! Мухьаммад хьалхе самавелира, малх хӀинц-хӀинца болуш бара гонахарчу лаьмнийн лекхачу баххашка дешин бос тоха. ЧӀинхойн Ӏин чохь хӀинца лохха йижина сатасаран дохка бода а бара. Дисина жижигах жӀаьлешна дакъош а дина, сари тӀехь шена кхарза а кхерзина, новкъа вала кечвелира иза. Чайра юххе хӀоьттина догӀура. ТӀаьхьара ца догӀуш, хьалха санна юкъ ларъеш догӀура важа ши жӀаьла а. Лахчу ӀингӀа юьстах а юьтуш, дуьхьал болчу новкъа вахара Мухьаммад. Шеца Чайра Казахстане дига лаам чӀагӀбелла цуьнан, цӀерпошта тӀехь бат дӀа а йихкина, дига таро ю иза аьлла. Амма тӀай тӀекхочушшехь, тем байна хьаьвзира жӀаьла. ТӀаьхьадедда догӀу важа ши жӀаьла сецира. Чайра а сецира. Мухьаммад кхайкхийра, цуьнга тӀе а вахана, хьаьстира, важа меттах ца долура. Кхоьруш хила тарло-кх и. Шен кара а эцна, тӀайх чекхдаьккхира цо иза. Карахь паргӀат Ӏара Чайра. Амма ша лаьтта охьадилларций кхиссалуш, дедда дахана тӀайх дехьа тилира. «Чайра, Чайра, схьадола!» Чайра цӀийзара, вукху бердан йистехула синтем байна, дедда лелара, амма тӀай тӀе ца догӀура. Юха тӀайх дехьа а ваьлла, тӀе а вахана, хьаьстира иза Мухьаммада. «Хьуна хӀун хилла, Чайра? Хьайн меттамотт дӀатаса ца лаьа хьуна?» «Ца лаьа, хьо кхузахь ца дитича вер вац со», — жӀаьлин коьртах куьг хьаькхна. Жимма цунна тӀехӀоьттина а лаьттина, Ӏадика а еш куьг ластийна, Шен некъ юьхьарлецира цо. Амма цӀеххьана дагах чекхбовла узам хезира. Чайра угӀа доладелира, важа ши жӀаьла а. И угӀа ла ца делира Мухьаммаде. Ведда вухавахара, Чайра мардаваьллера. Чайра, миска Чайра. Цуьнан бӀаьрга хьажийра иза. ЖӀаьлийн бӀаьрса артделлачу къеначу бӀаьргаш чуьра бӀаьрхиш оьхура. ХӀинца тидам бира Мухьаммада кӀеза санна, кхуьнан настарех хьаьрчина Чайра ма къанделла. 15 шо дара цуьнан. Вилхина дӀавахара Мухьаммад. Чайра, Чайра, ма къена ду-кх хьо. Веха лаьттира иза жӀаьламарахь. Ваха дезара, Ӏадика йойла, Чайра. Кхин цкъа а цуьнан дехха охьакхочу лергех куьг хьаькхна, кхин корта хьала а ца айбеш, тӀаьхьа а ца хьош, некъан ченал довха бӀаьрхиш ледош, Ӏин чу волавелира иза. Юха а уьйгӀира Чайра. Цуьнан тӀаьхье уьйгӀира вуьш. Цунна тӀаьхьа дехха хьийдира акхаделлачу жӀаьлийн гӀайгӀане угӀар. ДӀаделира ши шо. Хьалхе яьллачу бӀаьстенан довхачу дийнахь цӀерпошто къена даду цӀа валийра. Цуьнца вара кӀант Мухьаммад а, нус Ӏайна а, церан кӀентан кӀант Ӏела а. Даймохк. Ша юха а цхьаъ ву бохучу кхетамо вахийна даду ларлуш охьавоьссира вагонан ламин терхаш тӀера. Генна дӀа бӀаьрг кхарстийра цо. Хийлаза дуьхьал тийсийна, оцу дехачу шерашкахь самах гахӀара хьегна лаьмнаш дара, ана юххехь сенлуш схьагуш. Кхуьнан лаьмнаш. Царна тӀехьа яра кхуьнан эвла. Къена Чайра дийна дуйла хиъначул тӀаьхьа цӀа кхача хӀокхо туьйсу са цамгарехьа дирзира. Дадус дагардора беттанаш, кӀирнаш, денош. Кхолламо дехачу шерашна ша дӀасакъастийна гергара стаг иза волуш санна, жӀаьла хьаьгна вара иза. Дайчу боларах шуьйра гӀулч йохуш вогӀура къена даду шен эвла. Цуьнан самукъа кийра ца тарлора. ЦӀогӀа тоха, илли ала, хелхавала дог догӀура. ХӀинца суна Чайра гур ду. Вевзар вуй техьа цунна со? Коьрте шеконаш лестара. ТӀаккха дог тохалуш, дага тесира, дийна дуй техьа иза? ХӀара бу и гу. Кхузара дӀа тӀаьххьара бӀаьрг туьйхира цо, 13 шо хьалха шен бен дӀа а тесна, ца бевзачу хийра махка дӀавуьйцуш. ХӀара ю цуьнан эвла. Яшна юккъе ю ша ерриг а, ткъа Чайра дац. ЦӀенойн баьрзнаш юккъехь тамашийна тийна дара. Са долу хӀумма а дацара. Цхьа къорза моьлкъам схьакъедира яшна юкъара, амма оцу муьрехь тӀулгашна юкъахь къайлабелира иза а. Шен цӀийнан пенаш тӀе вахара даду. Веза воккха Дела, со дай лаьтта вухаверзийначийн оьмар яхъехьа аьлла мохь белира цуьнга. Цуьнан настаршна гурашкахь сеттира. Бертара лаьтта охьавуьйжира иза. Воккхаверан бӀаьрхишца воьлхуш, лаьттан барташ дохура цо. Саьхкал чоьхьа велира иза. Цхьана соннехь хӀинца а йолуш яра ши шо хьалха кхуьнан кӀант латийна цӀера овкъарш. Ванах, Чайра мичахьа ду техьа, тохавелира воккха стаг. Саьхкал чуьра ара а ваьлла, чӀогӀа кхайкхира: «Чайра, Чайра!» Бовха богура малх. Гонах тапбаьлла тийна дара. ЖӀаьле а кхойкхуш, сихачу боларца эвлан го баьккхира воккхачу стага. Миска Чайра. ХӀоккхул шерашкахь лам дийхира ахь, тӀекхача доьгӀна ца хилла-кх. Гарехь делла иза, аз дего шабашца элира цо. ЦӀа верзара а, хазахетара а чам байира жӀаьла ца гаран сингаттамо. ГӀайгӀане дӀатекхира иза, берахь дуьйна ша тӀехийша марзвеллачу чхара тӀе. Кхузахь даима хезаш хуьлура цкъа а дӀа ца тоьхна хин гӀовгӀа. Бора-болуш сингаттам дӀабара болабелира. ХӀара цӀахь ву. ЛахчӀинхьа кӀеззигчу ханна сацаделла, Мухьаммаде, Ӏайна шайн кӀантаца схьакхечира. «Дада, Чайра дац?» — генара схьа мохь тухуш, хаьттира Мухьаммада. «ХӀан-хӀа, хетарехь делла иза». «ХӀун дер ду тӀаккха, дада? Вай тӀекхаччалц оьмар ца хилла-кх цунна». «Ткъа вай даха деза, вало, керла цӀа доха меттиг билгалъяр вай. Со эвла совете хилира, хевсуш веза хьаша санна тӀелецийра со». ШолгӀачу дийнахь цӀенош тӀехь бен болх кхехкаш бара. КхоалгӀа де делкъаьнга долуш, Мухьаммада саьхкална тӀехула четар уьйзира, оьшур дуйла а хууш, Казахстанера деана дара иза. Ткъа цхьана дийнахь даду а, Мухьаммад а лахчӀина хевсуш болчу ваха аравелира. ЦӀеххьана махо церан лере жӀаьлин летар деара. «Хетарехь, Чайра ду-кх иза», — эккхийта кхиавелира Мухьаммад гу тӀехьа къайлавалале. Цунна тӀаьххье дӀахьедира даду а. ТаьӀна чохь хи тӀе яханчу Ӏайнан леташ ши жӀаьла дара. «Чайра, Чайра!» — кхайкхира Мухьаммада. ЦӀовза а цӀевзаш, шена тӀеведда вогӀучу Мухьаммадан дуьхьал хьадира Ӏаьржа жӀаьла. ТӀе а деана цӀийзарца цуьнан юьхьмаш тӀе мотт хьакха хьалакхийдара иза. Хьоьхувелла схьакхечира къена даду а. «Дийна ду, дийна, сан миска Чайра!» — жӀаьлина вевзара даду. Цунна тӀаьхьадира Чайра, мара а доьллина, вилхина Ӏана вахара даду. «Сан миска Чайра! ХӀинца вай цхьаьна ду, Чайра, цхьаьний лийр ду вай». ЦӀе а ца хууш, шолгӀа жӀаьле тӀекхойкхуш вара Мухьаммад, «Гунди, Гунди!» бохуш. Важа тӀеда ца хӀотталора, тӀе ца догӀура, амма лета а ца летара. Чийриг охьа а диллина, жӀаьламарахь волчу шен мардега а хьоьжуш, йовлакхан тӀам хьоькхуш, бӀаьрхиш дӀадохуш лаьттара Ӏайна. Шайн нассарех хьерчу жӀаьлица цхьаьна, шайн хӀинца даха дезаш цӀа бух баьхкинера хӀорш. Оцу дийнахь воккхачу стага шина а жӀаьлина бун йира.